Вӗсен ӗҫӗ ҫынсене тӗрӗслӗхе шанма тата саккун вӑйне ӗненме пулӑшать. Сӑмах суд приставӗнче тӑрӑшакансем ҫинчен. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӗсем професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн суд приставӗсен службин Чӑваш Енри управленийӗнче ӗҫлекенсене республика ертӳлӗхӗ саламларӗ. Суд приставӗсен служби патшалӑхӑн чи пӗлтерӗшлӗ институчӗсенчен пӗри шутланать. Унта тӑрӑшакансен уявне 2009-мӗш ҫулта ҫирӗплетнӗ. Шӑпах чӳк уйӑхӗн пӗрремӗш кунӗнче Александр II император суд уставӗсене вӑя кӗртессине ҫирӗплетсе алӑ пуснӑ. Эпӗ ҫак ӗҫре 2012-мӗш ҫултанпа тӑрӑшатӑп. Мана ҫак ӗҫре ҫынсене пулӑшма тата йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме килӗшет. Суд приставӗн кунӗпе ведомство ӗҫченӗсемпе ветеранӗсене саламлама Чӑваш Республики администрацийӗн пуҫлӑхӗ Вячеслав Борисов хутшӑнчӗ. Вӑл регион ертӳҫин Олег Николаевӑн саламлӑ ҫырӑвне вуласа пачӗ. Пӗрле тӑрӑшнипе аренда тӳлевӗсене те, тӗрлӗ йышши парӑмсене те шыраса илме май пулнине пӗлтерчӗ. Юлашки тӑхӑр уйӑхра ҫеҫ управлени суд акчӗсене тӗпе хурса ӗҫ тӑвакан 213 пин ӗҫ уҫнӑ. Саккуна пӑхӑнманнисене тупса палӑртас тӗллевпе тӑрӑшас кӑмӑллисен шучӗ управленире ӳссех пырать. Пӗлтерӗшлӗ кун уяв вӗсемшӗн тупа тунипе те асра юлчӗ. Дорожить своей профессиональной честью, беречь и развивать лучшие профессиональные традиции. Служу России, служу закону. Юлия Адюкова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.